Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Unyan pong aldaw na Webes. Petsa 7 na po kana bulan na Oktubre 2021. Sa aran po ni Congressman Joey Sarti Salceda, kanikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya June N. Diyan sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal. Kan saan ko niyang bayan, kan munisipyo, kan Manito. Kasabay niya to sa bagatod kan na programang ini an sa tuya pong pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bolaños. With Kuya King Rinaldo the Weatherman. Yaon dyan si Kuya Mundaen, Sir Willie Splana, Pading Tots Disulo, and former Councilor Ian Buena kan Kamali Galbay. With Jos Barcelon, Carla Briones, Jean Rosandes, pati po ang samuyang admin, at the same time mga muses, Kano Pisina, si Ate Hazel saka si Ate Erika. Pati po ang mga youth volunteers dyan sa 2D. Kami kabos, nagpapaabot kan sa muya pong pangungumusta, siring man paglaom, nakamupuna sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Kasabay man po ang sa muya pong pagtaon ni Diyos Mabalos. Nin pasasalamat sa kabus po mga frontliners. Lalong-lalo na ang mga healthcare workers niya to na padagos pong nagtatao kan sa indang serbisyo, kan sa indang sakripisyo, tangani pong mapangatamanan na namamanwaan kontra po digdi sa COVID-19. Thank you very, very, very much po sa indo. Ngunyan po aldaw, iyo po ang inaugurasyon kan Bicol International Airport. Uyo, gunmuahan. Ang Bicol International Airport tabi, iyo ini so aeropuerto na yaon dyan po sa Barangay
Alubo sa munisipyo po kan Daragalbay. So maabot po an sa tuya pong presidente. Sabi alas 4 databi an poon kan aktibidad sa pagbubukas po kan Bicol International Airport. Inabot ni na halos 15 taon. Pirang presidente tabi an uminagi bago yan na tapos na aeroportong yan. Garo tulong presidente ano? Garo gobernador pagid kay to si Kong Joey. Pinunan iya na construction kaya. All along yaon po ang presensya asin ang suporta sa pag-follow up kan proyektong iyan kan sa tuya pong ginagalangan na kongresista kan 2nd District of Albay. So, thank you very much po, Congressman Joey. Siringman sa kabos ng mga opisyalis niya to na day po nagsawa. Tangani po makonsigir ang nasambit ng landmark structure. Digdi po sa satuyang probinsya asin sa bilog na rehiyon na Bicolandia. Maray na po palaan kay Tia Ruth Ardales. Dyan tabi sa CP Daragalbay. Si Manay Mili, digdi po sa Our Lady's Village, maray na po man. Pati po ang gabos sa parantabay niya to, dyan sa Rapurapo, sa Maanito, digdi po sa siyudad ni Legazpi sa Kamalig, Siringman sa Daraga. Tayo po ang minakomponir ka na 2nd District of Albay. Pati na po ang ibang mga parantabay niya to sa iba pang distrito, dyan sa 3rd and 1st Districts of Albay. Kumusta na po kamo? So tibaad may maglaog pong informasyon hali dyan sa Alubo. Dyan sa Bicol International Airport. Kapalagon niya to yan sa programang initangani pong maaraman niya to. Asin maging parte kita kan saro po makasaysayan na pangyayari. Digdi po sa satuyang probinsya. Kaya kung nagantabayan sa tuyang mga pagiriba dyan sa luwas, magtaulan ka mo nin signal kung malawag ka mo. Akomodado tabi ka mo digdi sa programang 2D sa GB. 15 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Ayan, nag-file na po kan sa iyang certificate of candidacy para sa presidente. Para sa presidente kan Pilipinas. Ini pong si Vice President Maria Leonor Herona Robredo o si Vice President Leni Robredo. Nalibong sa mga para kulor. Kuya John, nalibong sa mga para kulor. Tapi nag-aasahan gayod ninda, kulay yellow or dilaw. Ang luminuwas, pink saka blue. So ano na napod kan mga followers nila ni? Bako dahil mo naman nasabi mga dilawan sa blue saka blue saka pink. Uyugon mo Anapod kaya natagal po. Sabi ko nga ni kay BP Henry Casubago niya ako Pero sabi ko, mailuluwas na sa mga uniforme kan mga driver tapos konduktor kan GB line. She's crazy like naramdaman nindo ito? Yung yung GB line baga, yung biyahe kay itong Sursugon, tapos Manila. Uniforme baga kan mga empleyado kay ito, lalo na sa mga drivers and conductors. Pink. Polo na pink. Ngunyan, ang kulay ngunyan na Webes is pink. Maray na punda, sabi ni Willie Balmaceda, sa gabos ng mga paradangog kan sa tuyang programa. Alin ni dyan sa Bakakay Albay. Uy, kulibat ko pala, si Father Nuli pala, nag-file ki
COC bilang konsihal dyan sa Pakakay Albay. Yogon man, Father Noli. Sana si Sano James Bayan Calisi nag-file man as congressman as councilor sa siyudad ng Legazpi. Ini si Father Noli, garo day naman kami nagkaabutan duman sa Malaya. Yung jar yung Malaya. Maray na po kay Primong Vicente, dyan tabi sa Balyaran, dyan tabi sa este ka ng Mananaw sa Rapu-Rapu. Sigara kita, noong 17 minutos, makalihis na po ang alas 4 ng pagkahapon. Digdingo na kita sa istoryang COVID, or baretang COVID. Naglas po sa bareta, sa informasyon, na ang Pilipinas databi sa bulanan na report kang Nikkei Asia, kulilat ang Pilipinas pag-abot sa pagresponde kan sa tuyong gobyerno digdi po sa pandemic. Sabi sa English, basahin niya to, the country, meaning the Philippines, ranked last in a monthly report measuring a government's pandemic response efforts towards recovery. Ika-121 ang Pilipinas sa 121 nasyon. So ini po na recovery o COVID-19 recovery index, ini po ini ang nagdataonin assessment o ni na paggagrado kung ang sarong gobyerno igo po ni na marahay na responde pag-abot sa infection management, vaccine rollout, as in social mobility. Ang grado kay ni utabi mga tugang 0 to 90. 90 ang pinakahalanggaw, 0 ang pinakakulilat. So tulo po na tulong ano nga rin kanyo? Tulong basihan ang assessment na pinagigibo. Ang saro dyan, yung overall management digdi po sa infection. Buot sabihin, paano mo pigmanihar na ang infection dahil maglakot? Sa experience sa baga niya to, sigang kasirit. Kaya baga, dahil nga ni, dahil napupugulan ang pagparalangkaw tay taas kan kaso kan COVID-19, pirmi niya itong madadangog na ang tigbabaso lugod, so namamanwaan. Paano niya mga matagaso ng payo? Siyempre matagas ang payo ka, ang tato lang. Pero ang pinaghapot digdi, paano nindo pinagmamanihar na ang infeksyon na daradara kan COVID-19 dahil magkuriya. Bako nababasolo nindo, so matagas ang payo. Talagang matagas ang payo ka yan, tato lang ani. May mga nagkomentaryo baga, nagkataon ng komentaryo na sa ibang nasyon data di Angel, ang mga namamayo kang pag-manage kayo niyong infection o pag-responde sa pandemic, mga epidemiologist. Pag sinabi mo mga epidemiologist, mga eksperto yan, mga siyentista, manungod po sa pagkalat ng arog ka ng mga virus o ninhelang. Sa Pilipinas, siya na mamaya, berdaw.
sisiyan nga mayo sa paglaban digdio po sa COVID-19. Di ba sarong retired general? Kaya digdilan po sa management aspect kan assessment na niyo, medyo talaga may problema kita. Because this is a public health crisis. Ano mamayo sa paglaban sa krisis na niyo, pagtaming solusyon, general? Sa vaccine rollout, masasabutan niya ito ni kung ito ang pag-umpakan mga bakuna because nag-aaragawan namin yung bakuna hali duman sa SOS. Hindi man lain-lain po mga nasyones. Kaya nga ni baga, nag-i-intervenir ining COVAX. Asaro po niyong sangay dyan sa WHO. Tangani po na magkaigwanin na just and equitable distribution of vaccines na dahil man po maapektaran sa mga pobreng nasyones. And ultimately po, ang nasaro sa mga basihan ining pigapod na social mobility. Yan dyan malawag sa mga lockdown, sa mga pagkaniyo, sa mga quarantine. Diyan po naka-aningaran kayo ni nakasalala yung assessment na nagkulilat po ang Pilipinas. The higher the ranking, the closer a place is to recovery. Ayun. Kaya palang pag-nuarami ka naman sa 90%, 90%, arami ka na sa recovery. As in, characterized po ni low infections, higher inoculation rates, and less strict social distancing measures. Ayun. Ang Pilipinas pa baga, Kuya John, ini may pinakahalawig na lockdown, di ba? Kadit-dit na lockdown kita. So yan, pag nangyaong kaduman sa harami ka sa 90%, anbot sabihin, ang nasyon na yan, harami na po sa recovery, halo hindi sa problema, kan pandemic. Asin na hiling nga to dyan kung harami na kita duman sa 90, date na sa non-infection, asin halangkaw po, ang bilang kan nababakunahan, asin harami naman duman sa pigapod niya tong herd immunity. Siriman, kulang na po ang mga striktong measures sa social distancing. Ini po mga lockdown, ining pag-quarantina, etc., etc., etc. So, kaya po ang mga nasyones na nasa top 10. Nanginginutan po ang sa mga harami na po sa recovery, yaon ang Malta, Chile, Bahrain, United Arab Emirates, Saudi Arabia, Portugal, Hong Kong, Qatar, China, and Hungary. Yung mga nasyones naman po digdi sa Southeast Asia, uni po ang sa indang ranking. Ang Singapore, nasa ikasitinta. Cambodia, 76. Ang Malaysia, 102. Thailand, 109. Asin ang Vietnam, nasa 118. Ang Laos, 120. So, ang Pilipinas po nasa 121. Pero ang score kang Pilipinas, ang Malta, yung pinakaalangkaw, 73.0. Yung Pilipinas, so ranking kang Pilipinas, garo na sa ikapira ang Pilipinas. Garo na sa 30% lang, 30.5 lang. 30.5 lang yung Pilipinas. Kaya ito pong assessment niyo kan recovery index, nagsaro po ining paagi, tangan itong
o basihan, tanani po na magkaigwalay din mga adjustments ang mga nasyones kung paano ninda lalabanan po ining COVID-19. Bago po ini paagi tanani pong kundi na ron na maluyan na yan, kundi ini po sa ron instrumento tanani pong riparoho na asin magkaigwa ng balik aral hindi po sa estratehiya kan mga nasyon na ini na nagkulilat kung paano ninda ma-improve ang sa inda pong estratehiya asin taktika tanani po na malabanan ining COVID-19. Ako ang suggestion ko kaya nito talaga tabi Kuya Jun sa mga tatawad sa mga eksperto. Although may mga tawag dito, may mga consultants man ang mga epidemiologists, pero yung mga consultants na yun, naghihing-hing man sa nini. Si General Galvez Manguera yung nagde-decide. Di ba? Bago man siya doktor, General baga siya. Okay? Sige, matao-tao dala ito niya ito. Tibaad ko may mag-live na report dyan sa mga pangyayari dyan po sa Bicol International Airport. Sinidatan Bareta o informasyon digdi po sa 2D Congressional District. Pati man po kan mga aktibidad ni Congressman Joey Sarte Salceda asin kad sa iyang opisina. 29 minutos makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. Ang oras hatod sa Indokas Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Paracetamol Biogensic sa sakit ng ulo at lagnat. Piliin ang singgaling ng malakas na gamot at mainit ng pagaling. Alagang Biogensic. Ingat. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. Kidowny kontra kulob, ang buong labada. Pear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA No. 071 Series of 2020. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ba may solusyon. Yan si Kong albayano po, yuan ay may paglaon. Yan si Kong Joey Salceda, negasiyan niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo, ang Bicol International Airport yo. Kada ko lang magtatawanin trabaho sa Segundo Distrito, Albayano. Yan si Kong albayano po, yuan ay may paglaon. Yan si Kong Joey Salceda, negasiyan niya rundo. Joey? Okay, balik na kita dito sa programa Tuloy sa GB. Nasa ikadiyang parte na po kita. Ngayon pong Webes, Petsa City kan bulan Oktubre. Pang pitong aldaw na po kan pag-file ng mga COCs. So, igwapa garo yung mga surprise ang maarabutan o, tayo gwapa din sa rungal daw. May mga surprise sa pagayod na mga ma-file kan sa hindang certificated candidacy. May reaction bigdio si 3523 nanungod duman sa piga tukar niya to nanungod sa Bicol International Airport. Baad na lingawa lang tabi 3523. Reaction man ng duman sa piga tukar niya to na ranking kan Pilipinas.
Dahil po sa mga retirado dan military generals na mamayo, bako man mga doctors, iuya man siya. Ay na rin natin kay Manay Lisa. Manay Lisa, kay Chalisa Matias. Nagdadaw po sinda dyan sa Bakakay Albay. Di na rin natin nalang tabi dyan sa kabus ng mga taga Bakakay Albay. Dyan po kay Chuuka saka Cha Dina. Sumanga. Maray natin tabi sa Indo. Long time no see and no talk. Dahil nga nididi sa COVID-19. Dahil na ako nakakabisita dyan kina Chuuka tapos kina Cha Dita. Baga po ni na pagbabawal sa tuwadi na magpara bisita sa mga harong, para pasyar-pasyar. At bata ang pinagtatakutan niya to na variant niya na ang Delta variant. Iyo po ang saro sa pinaka madali na maglakot. Makaulakit. Kaya ingat muna, tius-tius muna. Minsan digdi na sa nabagita sa teknolohiya nag-aasa. At digdi baga sa mga teknolohiya mo yan, Kuya Jud, pwede ka na makistoryahan. Nahiling mo ang kaistoryahan mo sa paagi ka na messenger. Pero iba mang giraray talaga ito sa personal na pigbibisita. Kung minsan may mga pag-iriba kita na natuod mo na pag mabisita baga, may darang pasalubong. Igwaman po ki mga pigbibisita na bainanggad namin mo yan na paghali ka nagbisita sa inda na waraan ng bit-bit pauli. May nag-abot din sa kuya kung si Seda tabi ang presidente ko. Di ba kuya dyan, pag nagbubuto ka baga, dahil may tigapahisi baga, dahil may tigapahiling. Pwede kang mangampanya. Pero kung siyang bubutuhan mo, dahil man na dapat na ibuyag-yag mo. Kaya nga ni secret balloting. Kaya marin natin yung pala sa mga parantabi niya to dyan sa Sugod Bakakay Albay, sa mga makuapo ko dyan. Kina Rowena. Si Tukayo pala, nag-file na nag-file kan sa iyang COC bilang alkalde. Dyan tabi sa munisipyo kan Tewe. Dyan sa Tiwi Albay. So, good luck na lang tabi sa inyo, Tukayong nung Clidoro Rangasa. Asin sa inyo pong karaming mate. Si Madam Salcedo. Ano tabi Don Rangasa? Daro magiging busy kayo ninyo na dahil lamang kita maka-laptumada. Last na nagibanan kami kasi Don Rangasa. Tugan Ninong Rangasa. Last na nag-ibanan kami. Last November pa ito bago mag-COVID. November 2019 garo ito. Last na kami nag-ibanan kami kasi Don Rangasa. Minutos, magalis na po ang alas 4.
Ipaisi niya to liwat sa mga paraang tabay niya to, ini po na memorandum, hali duman mismo sa National Headquarters kan na Philippine National Police. Ini po may kaugnayan duman po sa pagbitbit kan mga lisensyadong badil, lalong-lalo na itong mga igwanging permit to carry firearms outside of residence or PTC-FOR. Nasambit na pong memorandum, naka-address po ini sa mga regional directors, provincial police directors, sa mga CSG. So hali po ini kay Police General Guillermo Lorenzo T. Eliazar, ang Chief PNP. Ini po ang manunguduman sa suspension of permit to carry firearms outside of residence during the nationwide filing of certificate of candidacies for national and local elections or elected positions for the 2020 national and local elections dated September 30, 2021. So, darang na, pag-urlawan mo lang nga po, sana, ini pong sustansya ka na sabing memorandum, tamay mga iba pa diyong nakasurat na mga references. Sabi po ni General Eliazar, in view of the scheduled nationwide filing of certificates of candidacy o COC and certificates of nomination and acceptance for all elected positions for the 2022 national and local elections from October 1 to 8, 2021, all permits to carry firearms outside of residence or PTC-FOR are hereby suspended. Suspended po. For a period of 8 days nationwide from 12 midnight of September 30, 2021 to 7 o'clock of October 9, 2029 o sa Sabado. So, ini pong suspension na iniyo kan pagdara po kan mga lisensyadong badol. Sa luwas kan sa inyong mga residensya, matapos po iniyo sa October 9, Sabado, alas 7 ng aga. O, igwa pa ki pirata, sarong aldaw. Sarong aldaw. So, sa loob po kan suspension na inyo, ang official na pinagtutugutan sa natabi na magbitbit kayan, so mga members kan PNP, ang Force of the Philippines, sa sibata mga law enforcement agencies who are performing official duties as in dapat naka-uniforme. Nga paano nga sa mga daing lisensya? Dahil na pagbitbiton sa luwas, dahil nga ng lisensyahan. So, yan po, for compliance po niya. Baka malingawan naman hindi. May permit man niya ko to carry. O, pwede ka po kaming dakuton in violation of this memorandum. Parang kaminotos magaliis na po ang alas 4 ng pagkahapon. May mga barkada kita dyan sa Pulangi, lalo na po dyan sa Aplan Barangays kan Cypress, Itaran, Lourdes, Pasiring duman sa Maysuwa, Balaba, dyan po sa Danao. Nagtitik sa kuya sa mga dati nato na kairibanan dyan ng mga paraoma. Kunigwada ako kilistahan kan line up ni Kap Nunoy. Sabi ko, kami mga taga-Pulangi, dahil kaming listahan. Kuha na sa papel nindo. Kuha na sa papel tapos sa bullpen. So mga barkado niya to dyan sa Maysuwa.
Diyan po sa may party Kandala ba, masiramin dyan ang tubo. May masiramin dyan ang mga tubo. Ay, listahan namin do, ang mga kandidatong mayor, sa iraring garusinda kang NUP, nationalist, NUP, basta ang P dyan, Philippines, o party, National Unity Party. Tama tabi ako, Honorable Alcalde Tope Flores, National United Party, NUP. Ang para alkalde, iyo po si Raymond Adrian Salceda, si Kap Nunoy. Ang sa iya pong katandem as Vice Mayor, si former Mayor Cherry Sampal. Kaya ang mga kalainap dindang mga konsihal, si Vicente Jose Gerard Hausian. Dahil nandyan si Jose Villar Jr. o si Jun, amigo ko ni. Pati po si Noli Samiero, Noel Aristeo Magistrado. Pati po si Maria Belen Sablaon, si Martet Sabando, si Rinan si Alan Sabator, pati po si Juan Miguel Ricardo Salceda o si Kongkong. Ayan po ang line-up ni Kap Nunoy, ni Adrian Salceda. Susaybong daw pakitang kopya, daw pakita pigpapadarahan. Asin so iba pang line-ups para sa local election dyan po sa Pulangi Albay. May nag-request po na balikan ka ba tabi, so nahinot na niya itong pinag-diskutor di Kuya John. Yung manungod baga sa 20% diskwento sa ro po ang presupostong lay na magtatao po ng 20% diskwento para sa mga barangay health workers. Hindi ang nag-text sa kuya, taga dyan po somewhere in Sipukot. Ayun na din. Abot pa kita sa Sipukot. Diyan inigaron ko na din, sa tuya pong Facebook nangaran kanina, live streaming. Baka nakaabot ini sa Sipukot. Nakaabot nga ni sa ibang nasyon. Pakishare na lang tabi, pakishare na lang kan ano na pod kayan kan sa tuyang live streaming. Ini pong DCGB News Online sa Facebook. Maray na akong palan sa mga nagantabay through DCGB News Online sa manlain-lain pong lugar kang Pilipinas, siriman sa Kinaban. So, nag-text sa kuya, so mga kabisto niya to dyan sa may parting Malibago kan Sipukot. Pasiring dyan sa may Binahian. Siring man duman sa Tagbak Ragay. Yugong mo, nararayon mo yan kukumusta mo. Nabistino kaya ko dyan kan naging program coordinator kita. Duman po sa Fisheries Development Program kan Inter-NGO Network for Participatory Development. Tulong taon ako dyan. Tulong taon ako dyan sa lugar na yan. Dyan sa kadagatan kan Ragay Golf. Kaya dakul po kita mga barkada dyan. Kadak lang kan nangyayaan dyan, Kuya John, sa parting ang kan Camarines Sur, 1st District. Kung duman sa may Kaima. Kaima. Mababa kadigdiyo sa may Lipilip. Pasiring na dyan sa Malibago, and then Binahian, Karayrayan, Gabi. Pagbaba mo duman sa may Ihip, Sitio Ihip, pasiring sa Bangon, Lupi, inindiri-diritso ka sa Tagbak Ragay. Paluwas ka dito sa Banga Cave sa Ragay, sa may release. Nabistino ako dyan. Dyan po sa Ragay Golf.
sa rehabilitation kan Ragay Golf. Dakol kita dyan ng mga kamidbid, lalong-lalo na, kadaklan kan yaraon dyan tabi, haralo dyan sa Baraga. Ang mga apelyido na gupuon sa letter M, Magallanes, Madrideo, haralo nandyan, may mga Batanggenyo. Kaya siguro nag-text sa kuya, or nag-chat, gusto nindang maaraman girara, ini ba tabi na 20% discount sa mga barangay health workers. Dakulang po sa mga barkada niya to dyan sa First District ng Camarines Sur, kundi dyan man po sa munisipyo kan Manito, iguan na kinagharapot sa kuya. So, iya po ang informasyon. Pigsusulong po kami ni House Ways and Means Committee Chairman, Congressman Joey Sarti Salceda, duman po sa Kamara Baha na mataawanin 20% discount ang mga barangay health workers. Ini po sa ron anyenda sa inaprobahan ng Kansayang Komite na ini pong Magna Carta for BHWs na magtatao po ng 10% discount as in exemption sa VAT sa mga medikal na pangangaipo kan mga barangay health workers. Ini po ang dating benepisyo sa iraron po kan Magna Carta. Ngunyan, pag-imyendan po ini sa paagi po kayo niyong batas ni Kong Joey, magiging 20% na po, halos sa 10% ang mga benepisyo, discount sa benepisyo kan mga BHW. Pero, bakulang sa mga medical needs kan mga barangay health workers niya to. Kundi, para sa iba pang gastusin, halimbawa, sa transportasyon, sa sainda pong panganguwi po sa salud. Siring man, pwede po daan gamiton iniong batas na iniho or anyendang ini sa mga diskwento sa mga hotel. Kung ma-star sindo sa hotel, kung makakan sa restaurant, kung mahiling kisini, asin udapang mga benepisyo, including burial and death care expenses. So sabi po ni Congressman Joey, ini databi pag nag-bid, huli po sa kabayanihan, asin na dahil matatawadan na ano nga rin kayo niyo? Matatawadan na kontribusyon kan sa tuya po mga barangay health workers, lalong-lalo na ngunyan po na iguaning pandemya. Paday nga to maiiwasan na midbidon na ang mga barangay health workers, lalong-lalo na itong mga pigapod nga itong miyembro kan barangay health, ano ito yung DEP, Health Emergency Rescue Team. Dakulaon po ang sa indang kontribusyon digdi po sa paglaban kontra digdi po sa COVID-19. So sabi po ni Congressman Joey, nararapat lang bilang obligasyon sosyal kan gobyerno sa mga BHWs nato na tawan sinda kan sapat nakaipuhan ninda ninghuli nga ni ikan sa inda po ng mga kontribusyon asin trabaho sa lado kan salud. This happened once before. I came to your door. No reply. Sigun pa kay Congressman Joey sa presente databi, igwa kita ng Administrative Order numerado 36 na kung saan limitado sa natabi ang benepisyo ni katao sa mga BHW. If you break my heart, but I'll be back again. Kaya kay puhang databi na pahiwason ang sa inda pong nariresibi, lalong-lalo na po itong magtatao ng direktang
kapakanan para sa mga DSW, siring man sa saindang mga pamilya. Do you want to know a secret? Do you promise not to tell? Closer. Let me whisper in your ear. Say the words you love to hear. I'm in love with you. Trust me in my way. Do I have to keep on coming back and on? Trust me in your way. But I'm just going down and my soul be gone. We can work it out. We can work it out. I should have known better when I got like you. That I would love everything that you do. And I do. Hey. Nuaring databi mapuon ang international flight dyan sa Bicol International Airport. Ang aram ko kayo niyo, correct me if I'm wrong, tabi director, next year pa kayo dadong? Next year pa ang international flight? Ay, siyempre, ma-apply pa man yan sa mga ibang nasyon gayod na bako man ma-apply, ma-informal gayod na ngayaan Bicol International Airport ready na for international flight. O si niya ang gusto na magbiyahe, anong mga national or flag carrier niya nindo. Ha? Ano ngayaan flag carrier nindo na mabiyahe digdiyo sa Bicol International Airport. Kaya next year pa palang tabi ang biyahe dyan kan international flight. Pero sa aga, regular na ang biyaheng Manila-Legazpi and Legazpi-Manila. Garo ang Philippine Airlines nga ni gayod twice a day. Yan po na pagbukas kan Bicol International Airport as projected and as seen by Kong Joey. Dakulaon po ang nagiging epekto kayan sa ekonomiya kan primero kan daraga asin ang pagtaraid na lugar dyan. Nadaog ko sa bago si Mayor Vic Perite na ang direktang benepisyo da tabi dyan sa munisipyo Candaraga, iyo po na magkakaigwan ng karagdagan ng mga negosyo dyan po sa lugar na yan. Kung may mga investors na matugdok dyan ng negosyo, siyempre mga ngaipusin din ng mga empleyado. So magkakaigwa po ng job generation. Iyan so dyan sa nga sa Daraga. No? Translated po yan sa dagdag na taxes o revenue kana sa bitong munisipyo. In fact, iyan po ang structure na iyan dyan po sa Bicol International Airport. Garo, dagdag iyan duman sa kayamanan kang Daraga. Magdagdag yun I think it's around mga 18 billion. So, ang Daraga, kaya niya na maging syudad because of that income kuya dyan. So, yan sa Daraga sana na benepisyo. Pati ang pagtaranin na yan, Sorsogon, yan Masbate, iba pa mga banwaan dito sa 2nd District and the whole of Albay, beneficiary ko kaya because yung mga pasayro kaya na abutin siguro milyon sa taon. Siguro mga 1 to 3 million a year ang maralaog dyan. Madirigdo yan, it's either na magastos, kung mga turista yan, magastos ang bibikan daradara nindang kwarta or ma-invest
ni negosyo. Mga makalsin na rin kan produkto niya to, nadala nila sa ibang nasyon. So, araw ka rin nangyayari dyan eh. Kaya nga ni po dyan sa Samuyang munisipyo sa nito, pinag-review niya mo dyan ang Samuyang CLUP, yung Comprehensive Land Use Plan. Tanganing madeterminara na kung arin dyan ang available for commercial, use, residential, etc., agricultural, blah, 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 etc., etc., etc. Takon dahil ka po kan araw ka na basic document, madidipisilan ka tawag dito, mag-officer sa mga investors kung sa insinda dyan sa munisipyo kan man ito o siring man din sa siyudad ng Legazpi na itatangro mo na pwede sila mag-invest. Bako po yan bara-bara, dapat nakaplano yan. Nakaplano yan. So, yan po ang nagkapirasan ng mga benepisyo kan pagbukas asin pag-operar kan Bicol International Airport. Dakulaon pong tabangin sa tuyo adigdio nga kami baga niya daw kami sasakay sa aeroplano. So, may mga pigaapod mo ng mga downstream benefits, lalong-lalo na ito po sa lado ng agrikultura. Kapag may magdakol dyan ang nanungarang kayo niyan, mga restaurants, mga kakanan, di siyempre, mademand yan kidakol na sangkap sa pag-operar man ka na restaurant na yan, yung mga gulayon, yung iba pang mga agricultural products, magkakaigwa po yan pigaapod na chain, value chain. Magkakaigwa ni na dagdag na balor ang sa tuya po mga pinagigibo dyan sa lado ka ng agrikultura. Kaya daghang salamat naman po sa mga nakaisip kayan, yung mga daw nag-untok tagani po marealisar ang operasyon kayan. Thank you very much po sa Indo, kay Kong Joey, sa iba pa mga opisyales, kan sa tuya pong gobyerno lokal, kan sa tuya pong gobyerno nasyonal, and most importantly, de paglingawan ang papel kan ordinaryong namamanwaang Pilipino na nagkontriburman kan sa indang date na contribution sa paagi kan sa inda pong buwis. Okay, inabot na kita kan sa tuya pong paramintras na pamamaaram digdi po sa programang 2D sa GB. Ganyan pong Rodos, Oktobre 7, 2021. Sangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda. Iriman, sangaran ni Kuya June sa kontrol. Ako mang giraray si Councilor Nong Bawal Kan Manito, nagsasabing napasatuya ang katuninungan ng kagurangan. Parang, bye-bye, I love you so much. Sa indong dadano, ang programa Tudi sa GB. Ang tabayanan graray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw rin Webes asin Sabado alas 4 din hapon. Di sa DCGB. Salamat kan sa indong pagtantabay.